Okay, madamdaman to, di kita pa-shoutout mga kasin, edap na may ibasa tayo dati surat, pakasaritan, di parikot iti biyag ni Michael, iti Lawag City. Anyat problema na? Deta tintay amwen. Sagudahin nga ti surat ni Michael. Dear Kasin, siyak laidin ti awan pa'y asawa na kada kami nga limang agkakabsat, tasyak ngamin ti buridek. Kat siyak laing ti kadkadwa ni Papa. Nga kahit unahin ni Papa nga mga asawa kon tapno adan apu ko na nga iwanan na ta. Nag-retire ngamin ni Papan. Yan adayumat nga ron, di kita nakaikamangan, dagiti kakabsat ko. Aging nga iti may sa amalem nga adda kiti pwestok, iti negosyo, iti ta adamay sa ababay nga kasla iso ti nakasulkan dagiti duwa nga bukel ti matak. Nga iso ti nakariknak, iti na isang sangayan nga panagpitik ti puso. Wow. Nagpintas na iti nga babaeng. Simple lat kinapintas na. Simple taktak der na. Tilunglung ay na, ti pamagi na. Grabe, dagiti legs na. Ken ti barukong na, grabe. Wow. Sino nga ta ito eh? Ni, umaymad dito eh. May sakit gumatang ti balon. Agurder lakit di ti balon da ito eh. Siya akong ti manglako keng kwa na, tadamot sang sangun dagiti kadwak nga customers da. Da ito yung natantay babae nga urayek. Da iti babae nga naikariya para kanyak. Yes, Miss Beautiful. Can I help you? Kwa sir. Kaya't ko kumamit nga igatangan ti balon ti agberde nga anak ko yung tunubigat. Angin, aawan sa amin ti humanay nga kwarta ko. Diyak matin napupuutan nga. Basit gayam ti nabati. Tanaggata ka pa ti daduma nga rekados ti maluton to nga paala ti anak ko. Ay, adda gayam anak mo. Saan nga madlaw nga misis kan? Ma'am, ading. Anya? Taapi met na sa data sir. Ay, siyempre nagpintas ka. Langam ti awang pa asawa na. Actually sir, single mama. Ha? Ay, si kaka diti manager diti pagkatangan ti balon sir? Ay, yes. Wun. Siya gaya ni Michael, miss. Kat ni karot misis yu sir. Ay, awang pa iti misis ko, baruak pa miss. Anya mo ti nanumunganagan mo. Siyak met ni Karen. Karen? Nice meeting you, Karen. Nice meeting you too, sir. Ni ay. Bing anak matmata anak madlatan, sir. Ay, sorry, miss. Sorry, Karen. Balon ka diti orderem. When kumangurod sir ang kurang mat diti kwarta ko. Ay, gori ka. Sige, okay lang. Ited mo lang ti number mo kanya kon. Ited mo ti address mo. Umay mo lang tabayadan yan. Ito no ada kwartam. Ito no umanay ti pagbayad mo. Talaga, sir? Okay lang king ka? Ay, okay lang. Ang itanak lang ang ma'am mo, sir. Okay lang. Langam mo ti mapagtalkan. Saan mo siguro nga itarayan dati? No, kayat mo agad ure saan mo abay bayadan yan. Ha? Ay, madi sir, negosyo dito eh. Okay lang. Basta, bannaklatan na, di birthday party ti anak mo, bumawi agtulatan na, ti makan. Ay, sige sir. No kahit mo laki di sir, dito yung metlaing lawag kit diti ayan mi. Ha? Kaya't mo sawen, okay lang, umayak maki-birthday? Birthday ti anak mo? Okay lang sir. Angim dinakbot pa'y unayam amuadin ko. Miss. Bakit no, langam mo ti mapagtalkan sir. Agyaman na ka. Adyan nga ti, sige, isurat mo nga ti, dati maiprint yan ti balon. Siyak to pa mismo ti mangi-deliver into no bigat. Sige sir, ala nagsayaat ka sir.
nagwapo ka pa. Uy, mas daawak nga ron, sir, no ape nga baro ka pa, kit nakagwapo ka. Oo, neti. Ala, libre lang nga ron, amin na yun. Talaga, sir? Uy, naregalok lang ta ti anak mo. Basta umahik to no bigat, nayunak to pa, isa lang nga dito yung balon. Mang tidak to peti cake na. Ay, sige mga ron, sir. Apo, Diyos ko. Deti sa matin, deti na inlap ako. Deti sa tikungkuradan nga love at first sight. Sir? Agtanta na meeting ka, sir? Ay, awan, agkwenta ak lang. Anyat kinkwentaim, sir? Kinkwentaim sa matin, di bayad deti orderek nga balon. Ay, saan? Basta, pampanunutig no anya nga kay tigatangik para iti anak mo. Basta umayag to, sige, sir. Di ka man makasaon, sir. Ay, sorry. Kastuyak nga talaga no agduyo sa kiti babae. Pasensya kan. Pudno ka di magbaga, Michael, Barok. Ay, pudno, papa. Adanton manugang yu kanyak. Adanto pa'y napuko yu kanyak, papa. Agibasin no. No kayat yu, papa. Duatan to ti umatender iti birthday ti anak na. Sopi tinagan ti anak na, Karen met tinagan ti ina. Ay, adya. Ti amog no, agkapu ko akto palaang. Agim adamo ti anak na. Uwan, papa. Single mom ni Karen. Asino da kita nga agina nga ibagbagaman niya. Kasla di ka maawatan, Michael. Ni Karen, isunto ti agbalin nga manugang yo. Isu ti atendaran ta nga birthday ti anak na. Kiti yam amukay tun ay sana mabalin na. Ay agapo ko ti saan mong mataputot. Madi kaano pa nga nobyam day na. Nga adapayin anak na. Basta baba. Basta adanton manugang yo. Kaya adanto pa yun apuko yo. Uri no saan nga siya tiyakin putot. Ay salbag sana mabalin. Kaputa saan kayat di papa, saan ko nga napilit iso na nga imatendar ti birthday ni baby Sophie, nga anak ni Karen. Ni Karen nga naka-inlabak at first sight. Ni Karen ana magpitik iti pusok. Ni Karen nga nakariknak iti na isang sangayan nga panagayat. May sak nga rod nga imatendar ket kas inkarik ni Karen. Gimatangak iti dakkel a cake. Ken impalibrek pa yan dati balloon nga in-order na. Happy birthday, Sophie. Malasan ko. Anyang rod itan di bagam kini Tito Michael mo. Thank you, Tito ko namon speechless ti anak mo Mabain siguro. Siguro agad damo na ka makita, mabain. Gapo siguro itinalaos nga ragsak na, Sir Michael. At agasim, nagdakkel tin regalong cake, ken nagadong nga balloon. Ken ninayunan pa, dapat libre nga clown na. Cute ken napintas ti anak mo. Kasi ti kinapintas mo, Karen. Thank you, sir. Ay, Michael, kung namlatan, sa anak ka seseren, sa anak mo na mestro. Thank you, Michael. Anak, agbati ka dito ya. Dito kaya hindi kiti padam nga ubing, ta inakiyama mo ni Titom kinilolom. Sir, sorry, Michael. Sadyay, inta iti, ayan datatang, umaykan tayam ang muka king kuana. Sige, Karen. Malaksid iti cake, balloon, kasama ten, ti clown, nga impalibrek, ada pa intugot ko, nga may sabot ti apundadur. May regalok bet, kinitatang na. Inyama muna karod, kinitatang na, kasta oray ti ragsak ti lakay. Ay na, sir. Thank you very much, sir. Ibay kayo kan adutin regalo yu iti apukaw. Simple kumalaing ti paalan at awag mati kwartame nga para itinagarbo nga paalan na angem ne. Adapi clown na. Nagado a balon siya nagdakkel ti cake na. Kurang pay kad di itin regalok tata. Angem sa bagay, adan tumanon sa bali nga panag-birthday ni Sophie. Tatang, si kaman pay lang arti makaamo kini Sir Michael. Sir Manin? Michael, sorry. Michael, feel at home ha?
Panawang ka pala dito, ita sa batik madigiti dado mga dumtingas nga ili. Awan di problema ka rin. Uray tadamot intugot ko nga para kada kami kinitatang mo. Sige, sige. Panawang kayo nga rin din. Tata. Awatem dati pundador tata. Ay, upaw, imported pa dahil arak tayo, sir. Ay, samot unay nga nangina dahil tata. Ala, dahil mo ti para kada tayo ang lalaki. Ay, agat arak mo't gayab dahil nakasupot itay, sir. Tiyambok no sa bale. Tata. Kita magisagana ka nga rin di pagsasangwan tayo. Naima sa pulutan tata. Ay, sakti makaamo si ti ay, sir. Kada pulutan. Agtugaw ka, sir. Sikat isang nga ilyin mi, sir. Nakalaglagan, tiriknak iti pamilya ni Karen Kasinyong. Nakalaglagan pa tiriknak iti amana. Kasla nasingid kami nga agamamon. Napayag kami nga agamamon. Tayo di rinogyan min, tinaginom kat magustuhan na nga kasarsarita, kay nistorya. Ket na istorya na ti kabibiyag da. Nga ni Karen, ket dati nga nagserbi as servidora iti maysa nga diskuan. Maysa nga beer house. Maysa kanulay nga waitress ni Karen. Idita ada nalidem nga naglabas na kinarelasyon na kano idi ti aking bagi ti pagpapaayan nga beer house. Nagbalin nga kabit wenno kirida dati boss na. Aging nga nagsikog. Angem di kanumet intakder dati nakasikog keng kuana. Aging nga naganak abalasang ni Karen. Ket pa nagkita dagiti tattao ket narugit a babae ni Karen gaputa nakikabit. Patsen dabe idi nga idi agtrabaho iti beer house ket saan lang a waitress isuna no di ket maysa nga GRO. Nupay kasta nupay addaan iti nalidem nga napalabas ni Karen ngem saan na pulos nga napukaw ti panagayat ko keng kuana. Tapara kanyak awan pateg ti naglabas ti maysa nga babae. Aglalo iti babae nga nagpitikan ti puso. Nakalalisto dagiti pasamak nga jakpulos ni namnama Kasinyong. Ket idita makisango metten ni Karen nga iminom iti arak. Sakit nabarteken ni tatang na nga imunan nga simrek iti balayda, imunan na naturog. Da kami metten ken ni Karen ti agab-abay, da kamin iti agsarsarita. Nga kasla nabayag kami nga nagamam mo. Nga kasla nakasingsingid kami niti maysa ken maysa. Kaya nga po siguro ta nagsinabat tirik nami kaday di nga rabii. Nagpapas kami iti ragsak kaday di nagpatnag Kasinyaw. Di tadakda kami laengen kay ni Karen ti agsangsango. Nakatalaw amin nga bisita. Umiyan kan, Michael. Karen. Umiyan kan, kadata pa nag-drive mo. Nakainom ka. Mabalin ka di. Saan ka di agungit ni tatang mo? Kasano ko mga agungit no? Nakaturog yan ti barbartek na. Talaga, angin. Pagturuga ka rin ti balayo kita. Duduan sa mga lati silid nyo kina. Di agkasilid ta. Anya? Ano ko ma? Hindi mo ka di kayat, Michael? Ay, sa anak ng angawin iti kasta ka rin. Nakainuma. Baka serious work na angaw mo sa anak ng angaw, Michael. Hindi pala kalman nga. Damo ka nga makita. Kat ibagam nga baro ka pa'y laeng. Nagpitik ti puso king kan, Michael. Kastamat tinariknag, Karen. Panagriknag kat love at first sight. Really? Uri siya.
love at first sight met, Michael. Iso nga, awan mo ti problema ta. Nawaya ka, nawaya akmen. Iso nga intan. Intan ta kay datan. Ay, sige. Sige, Karen. At babaamon. Into no bigat ta nga gipak ni dito eh. Into no bigat tayo nga gidalimanek. Intan iti katre. Intan ta agpapasta iti ragsak, Michael. Sige, umaya ko. Inta karutin ka. Nakalalis to, dagiti pasama ko na kasinyong ta idikalman kami laeng nga nagamam mo kini Karen. Di ta umay kumaagorder iti balon ngem kurang ti kwartana ngem impalibre kon. Kati kasukat na atendarak ti birthday ti anak na. Ngem ti agpaiso ket ta inlabak ken kuanan ididamo nga agkita kami ket kita ta. Inamin na nga kasjaymet kastamet ti marikrik na ket may saal daw mi pelay nga gamam agkaida kami niti may sa nga katre iti may sa asilid. Nga dyan ako napupuutan no kasano nga naikatipagan anay mi. Nalaing ni Karen. Isunti nang ikatipagan anay ko. Sana inikatipagan anay na kat dituyen nga nagraip dagiti bagimi nga nakabarbara. Nakairot ti arakop mi. Aging nga naglanangin dagiti bibig mi. Nakapapaot ti panaglanang dagiti bibig mi kani Karen. Ket uray mi la alalawen ti anges mi. Idi tagsinan dagiti bibig mi. Madamdama pay. Pinagdatanak ni Karen ket dituyan nga rin mabaw kanyak. Sana inagkan ti tenged ko. Eksakto tay tamak. Eksakto tay ininom ko kunak. Nakainga rin ti armas ko. Lalo manen ngay mingar di taagkan na ti barukong ko kasinyong. Ket nakapaspas-pas abi mabaiso na. Mapalaki di ti armas ko kunak. Mangan samit tarong dati nga Karen. Pimudno ti atap ko kasinyong. Nakalalis to na ginamatan ti itay pala nga uming ingar at arong ko ket dagos na nga insubo. Inayayam na. Kaslamang mangan iti lollipop. Kaslamang mangan iti popsicle. Apo, Diyos ko. Karen. Nga bayat nga kangkanin natin tarong ko kasinyong kita-kitain na ad-adan nga ad-adan ti ganas na namanin iseman na isemak mo ta kastanda nga magustuhak ti aramiden na kanya dahil iti samet day so papakak ba ti aramiden na ko na dito makapanganak ko ni tilapia na bayagan dahil dinaudi kas na nga ro tinaramid ko kasin yung edita impaidak met isuna kat siyakmet tinang romansa keng kuana inagkakmet ti tenged na ti barukong na ti puseg na aging nga itinagbaitan dagiti lupo na kasin nakalilinis awan na pulos ti karuutan nga makitam nakalamlamuyot at kastauna yan ti asog na edita bimatok akon ket tinugya ko nakinan tay tahong ni Karen. Asin na kumat di ma-inlove keng kuana. Kasin yung rinabawa ko ni Karen ket dituyen nga nagmaymay sa dagiti bagimi. Ket
nagkinaawatan ng dagitirik nami, senyales, nga agyadan kami, nga agbiyahe, amapan sa dilangit, oh. Oh, Michael, Karen, oh, Karen, oh, Michael, agad dandan, Michael, oh, dandani ako, agad dandan karutin, itayok na kitilangit, Michael, oh, Karen, May sangit ka? Bakit no narugit ko lang nga babae kanya? Api ko mga panunutik ti kasi. Uy, nata, di ka laman talay nga nagamam mo, Michael, nga naipaay kung ti amin ko king ka. Baka walin na, Karen. Ang imjak pagtalikodan tinapasamak. Gaputay patpatig ka. Ang im sa anak nga maikariking ka, Michael. Gaputaan niya. Gaputa, single mom ka? Uy, nga naganaka kabalasang. Ipatpatig ka, uri no anyaman tinalidim nga napalabas mo, Karen. Aglalo itataada na pasamak ta. Pinaragsak na. Kitsapi ko mata na paragsak kamit. Permi nga naparagsak na, Michael. Ang idilaing kalman nga namamunak. Kitagpadpada tamat nga mamati ti love at first sight saan ka di. Dahil tamat ti ko nam kanya kitay. Nga na love at first sight ka kanya. Ang agayatak manin amang ano maikulbuak manin. Saan kanto nga baybayan, Karen? Mamati ka kuma. Gaputa ipatpatig ka. Kit itaak lang nga makarik na itikas ti nga rikna. Itaak lang nga agayat iti kastoy. Kit ikarik, Karen. Nga sikat ti umunakin maudi nga ayat ko. Agyaman Michael. Kasabi ko mata iti may kadwa agundaway kat sa anak to nga agbidot. Sika ko man tinaikari nga lalaki iti biyag ko. Nukunak kadyak kayat mawatam. Papa, kunak man ano kayat yun nga agasawa ak. Tasya klaing ti putot yung nga di pa nag-asawa. Nga awang pa iti apu ko yung kanyak. Kayat ko unay na saan nga tayo nga Karen nga disgrasyada. Ti asawaam. Oh, kena adin di mo pa amo no sa dino nga paset ti klaberya ti lugar da. Kundi mo amo ti pudno nga kinatao na. Oh, ansa trabaho na ide. Agtab-trabaho beer house ka no. O kadya ama na may salang makipaspasada iti tricycle dito yung syudad. Unang ibig patpatig ko unin ni Karen, Papa. Nakatado dita ti sa bali nga babae. Napapi ka tayo siya lang nga babae. Ibabayin mo lang ti pamilya tayo. Anyan tulad ba ako na dagat ti kakabsat mo no kastat pinatulam. Ay, gabuta ipatpatig ko isuna, Papa. Diyo ka di maawatan. Diyo ka di pinapadasan ti nagayat. Oh, iso ti patpatig ko ket uri anuan niya ti aramidin nyo sa andak nga maati pa, Papa. Nukunak nga asawaik ni Karen, aramidak. Ay, awan nga rin ti mauri mga suportar kanyak. Ibabawig dita negosyom, nukayat mo. Supyaten ni Papa ti relasyon mi ni Karen kasi nyong limit gayam nga pinasiay na, pina-background check na ti pamilya ni Karen. Tikit laing ni Papa. Tikit maaramid ti kwartan no. Tama, da binayada ni Papa nga napan nag-CI siguro ng background check. No, ape nga muna ti dati nga trabaho ni Karen. Ape nga muna trabaho ti ama ni Karen. Gabuta busy ak, idi gabuta adot awat mi iti pwesto. Ado di kiti order sa balloon, iti party needs. Sa anak adagos nga nakapasyar kada Karen. Kalpasan ti 5 nga aldaw, edita mapanak manen iti balay da Karen. Ang imawanda. Bayin sa abaket ti simabat kanyak ket iso tinagsaludsudak. Ay, adda talo aldaw itansipod na gawid da ni De Claveria, sir. Ay, saan? Jag mamati nana.
Saan nga aramidin kanyak ni Karen da ito eh? Ang ibagbagak na kang katipod no, sir. Tawang mo ti sa bali nga pagpakadaan da no di siyak. Siyak nga aking kukway tinagkasiraan da. Agsubli kami ni Jack Claveria kung naman ni Karen. Ay, Claveria? Di mo lang, di lang imbaga na no, anya nga barangay. Ay, daytan di Jack amo, sir. Ta Jack magdinamag. Kandi damat imbaga. Ay, basta ti amo kakit Claveria. Jack ba't nga rod makontak ni Karen iti cellphone na? Jack man amutan nakakutse, met diti imay dito nga, naminduan san, nuno na mitlo, no Jack Mariro, nga imay dito balayda. Ano nga nakakutse na na? Bakit nga nakakutse? Isunti na udi nga nakita nga imay dito, isagbay da nga pimanaw. Ha? Nakakutse, abak, bakit mo nalakay? Lakay ko na kuma, sorry. Ay, lakay. Aguri ka, imay dito, dito lakay. Nga nakakutse ko nam, nana. Wain. Kaday din ti sipod na nga inrubot dan ti pimanaw. Kasta nga agpaysa. Agora ka mabit lang na na. Nga apay nga irwar mo ti wallet mo, sir. Ay nauray tandanan na kita talaga nga Jack maibaga ti eksakto nga address da Karen di Claveria. Ta Jack amo, sir. Sana na dala alaik dito nga ladawan ta ipakita king ka. Agora ka, dito lang tagay cellphone ko. Apay data cellphone mo, sir. Dali pa kita nga ladawan keng kanana. Nana, dati ka dila kay nga imay dito nga nakakutse ko nam. Iso ka diti at dito ladawan dito cellphone. Nana? Ha? Ay iso sir. Dito, nukas na. Aramid ni Papa ti amin. Nukas na ni Papa ti imay dito eh. Ay, papag mo dahi kay sir. Jackpot abo sir. Siguro sir. Agalwad ka Papa. Masapul nga agrin ni Sukta. Basol nyo, Papa, basol nyo. Ay, agtala ka dita. Dinakman pagbabarte ka nakas na. Biyawot kayo namin, Papa. Kadagupan mi nga agkakabsat, siyak natin kastuyo. Basol mo, awan ti basol ko. Rumbing lang tinaramid ko, kat usto ti atap ko nga rupat kwarta dahil siya nga Karen. Saan nga pudno tayo ta, Papa? Ay, nga saan? Idin to ta inawat da nga agama dya injayak nga kwarta? Sa nga gasot a ribu a pesos? Imbagak nga igatang dahi ti tricycle tapno di makipaspasada ti ama dahi nga Karen. Kit inawat damay. Nukas na, iso nga pimanawin dito ita Karen. Awen, ano na po ko matipanagayat na king kabarok, kaya saan na ko mga inawat dahi nga kwarta? Kaya saan na ko mga pimanaw? Iso nga lipate mo dahi nga babae, kit sumapul kay ti naikari para king ka. Saan nga maikarkari dahi nga babae kada tayo? Mga babae no, dahi ti pakiasawaam. Saan nga rumbing ayaten ti... Saan nga rumbing ngayaten ti kasking kuana kasta? Gaboy ti napalabas na, Papa. Agpaysa ti kunam. Gayat ka lakaruta nakat ado dita di kiti awampay anak na dito palang bet adda anak nan di nakurso na daam. Kata nya karti mabaling ko Papa na isumit nagpitikan ti pusok. Na isumit ti nakarik nagi di ayat. Binamauyong. Api nga kasti ti napasamak. Kakaiso na nga nasaraka kundi babae nga magpitik ti pusok. Di babae nga ipatpateg ko unay, Papa. Tingkarik nga muna ken mauding ayat kung insukat nag itisa gaso na ribo a pesos. Tila masarsarakam ngamin. Di mo amuosarin di panurot mo barok. Iso nga lipate mo day nga babae. Ang saan, Papa? Anya nga saan? Sa pulik ni Karen. Nailit laing ti Claveria nga pang sapulak king kuana. Isalbag ka. Sa pulik ket iso ti rumbing nga ikasar ko, Papa. Ure no diyo kayat. Gabot na ipatpateg ko unay-unay ni Karen. Awan nga ruti sa baling nga naramid ko, idino saan nga mangsapol kini Karen kasinyong. Nulabsak ti agsao ket nasursur ko amin na napaset ti ili ti Claveria. Nagyanak peke di Claveria iti talo aldaw. Tabaring no awan mo ti Facebook account nan. Awan mo ti amok nga pagdamagak. Agsubli-subli gaputa Jack masapulan ni Karen. Pasaray round tripek di mapaniti Claveria. Kaya di may sangal daw nga papan ko sa Jack Claveria.
Ada kiti sentro idi tada makita nga tricycle kabarbaro. Nga adanagan na nga Sophie ti sango. Kaya idi ta makita ti driver din samot tatabuding da dyan. Di samot tatang ni isong agpaiso. Agar ka, kamatik man. Isong agpaiso di dyan, tatabuding. Hindi mapasardeng ko ti tricycle, binabaak. Tatabuding. Ibagta nakita kayo. Ay, si kagayam, Sir Michael. Ay, Michael ko namlatan, tata. Nabayag kayo nga sinapasapol. Sa dinuti ni Karen. Nabayagin ka sa pulik ni Karen. Sipo ditipim manaw kayo sa J Lawag. Agsubli-subli ag diti Claveria, tata. Ay, apit nga agsubli-subli ka dito, sir. Sa pulik nga ron ni Karen, tata. Ipatpateg ko ti anak yo. Ipatpateg ko unay-unay ni Karen, tata. Ay, gure ka nga ron, sir. Ay, sarita kayo kay ni Karen. Surutin dak, sir. Ay, surutin dak. Intay iti balay me dito Claveria. Sige, tata. Agyaman nagtana sa pulang ka. Agyaman nagtana kita ka, tata. E di makadanon kami iti balay da. Awan da Karen kan Sophie dala kano napandala kano iti Karuba. Ket pinaayaban met ni tatabuding ida. Ket bayan nga urayan mi da Karen kan Sophie. Nagsarita kami kin tatabuding. Ay, saan mi idi nga inawat deti kwarta nga injaya ni papang mo, sir. Ang imbati na ket di iti balay me. Kaya idi ta itid mi ko maingkamat mi angim nakapanaw meten. Aging nga naalukoy kumudla ti anak ko nga alain mi ti kwarta ta. Ikatan ko nga agpaiso iti bukod ko nga tricycle nga pagpasadak. Iso nga da ito kabarbaro ti tricycle ko, sir. Mabayag na nga tapay, tata. Ay, asidig mo laing kid diti na panandakan o, sir. Iuray mo labasitin. Nandani da itan. Napananda ka di, tata. Napanagpailaw. Gaputa 7 abulan ti sikog na. Kaya tiyo asawin, tata, masikog. Ay, uwin, sir. Ada sa bali nga. Ay, awan, sir. Awan. Ay, kaya tiyo asawin, sir. Sigun mat kini Karen na, sir. Putot mo ka na. Si kakat hindi na kasi kugking ko na. Ay, jak man mo nga. Dan napasamak yu, sir. Saan ka din na ibaga ni Karen nga dan napasamak may di birthday ni Sophie, tata. Ay, isumatingaw na sana lang impudno kanya. Hindi, sir. Ay, perbit bartek ko nga min ide. Nukas na putot ko tisikog ni Karen. Win, sir. Ang imti lang pagamakami sir amangan no. Makadanon ni papang mo dito, kat mangriribok. Ay, pinangtaan na kami idikat. Ureno anya ter aramidin ni papa, tata. Awan ti maramidan na. Di nang tumaati pati na ikari nga mapasamak. Di iso tayo dyan ni Karen. Kadwa na ni Sophie. Ay, iso nga agpa iso, sir. Agor ka ta sa batik ni Karen, tata. Sa batik ti anak yo. Karen, biyag ko. Michael, tinakarakupin ng kasta. Abay. Ada ka ti sa balin. Awan, mabuting kami kinipapang mo. Baka no anya ti maramid na kada kami. Ay, saan kayong agbuteng? Awan ti maaramidan na. Kaya, adaag ba't Urayan niya tararamidin ni Papa. Ilabang kayo. Ilabang ka. Aglalo itataam na amuak nga. Adadbunga ti ayan ayat ta. Karen. Inarakop nakmetlaeng ni Karen. Idita. Imbaga kengkwana nga. Awan ti pagdanagan na kay ni Papa. Saan mo't nga ni Papa ti makiasawa kengkwana. Siyak man. Uray magkadilaksid nak ti Papa ko nakengkwana. Ang may itiununig ko kita.
adan tulat tamat gundaway na nga maamiris ton papa ti biddot na ket awaten nan tumetlaeng ni Karen akas manugang na ken ti agbalinto nga apu ko na ket imianak nga rod manen iti dayta nga rabii ket nagpapas kami manen iti ragsak ken ni Karen iti agpatnag pasensya ka na no itaak lang makasibog okay lang urita 7 months kano pa lang mabalin pa lang uraging kat 8 months mabalin ko pa lang asibugan si kalata Michael tapno makabawi ak uri mamindwa mamitlo iti mesaldo ko nga sibugan si kamit kasano pengor tinegosyo sa jelawag kita mabalin lang ta damat taog sa jay nakainanak manin mayat manin agsibugak manin ay netoy nakapamindwa ta lang aron din nagpamitlo ka pa akit talaga bumawi ang aron ka rin umaganti mo nakaragragsak kami kasinyong dati kong kunadan nga ti kanta nga against all odds no talaga nga naikari nga da kami nga talaga angem ti makadakes kasinyong namin ado nagundaway nga inalukoy ko tirik na ni Papa nga awaten nan ti manugang na kanyak kaya ti agbalin nga apu ko na awan uray di may pasngayen ni Karen ti anak mi nga ibagak pa kay ni Papa nga kung may ipasyar kat makita na ti apu ko na di nalata kayat natangken ti puso, may ti mangken ti puso ni Papa. Nga isot nagbalin nga problema mi. Kaslasaan nga kompleto ti ragsak mi. Pati dagiti kakabsat ko, ket kaslang umanamong dagi ni Papa, kaslang kampian da ni Papa, imbes ko mga isot dati tumulong kanya ka mga lukoy tirik na ni Papa. Pati isuda, ket kaslang lalaisen da ti asawak, nga apay kano nga pimatulak iti single mom. Kaslang panagkita dakit narugit na babae iti asawa. Balakadan dakman kasi no anya ti aramidek tapno no maornos ko met ti pamilya ti relasyon ko iti amak ken ni Papa ken di kakabsat ko. Kasano ka maalo ko ida nga awaten da nga ti nagbalin nga asawa ket may sa a single mom. Di dalaan mo nagasgasa takpay kami isuda ta single mom tinasawa. Iyon na akong diagyaman kadagiti makaited kanyak ti balakad kadagyaman akmet ken kakasin ti anos mo nga ng ornos nang ibasa ken nang drama ti pakasaritan ti parikot ko iti biag kasabay kumaket adda na ibati na nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagbuya ken nagdengeg. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema Michael Itilawag City. Alright mga kasi, datangarot ti problema ni Michael nga inaimburay kada tayo. Naragsak daman nga agasawa, kapotag dendenadan, kaduada iti duwang anak da, kapotain bilang ni Michael nga kas bukod na, wino nagtaod king kuana, dati anak ti kinabalasang ni Karen. Angem saan kanumet a kompleto ti ragsak da, gaputa saan bet nga si aawat ti pamilya ni Michael kadakwada. Gaputa para kadakwada kaslang pakaibabainan da nga ni Michael kaming ti pamilya da ket nakiasawa iti maysa a single mom. No, dati kiti makarelate, ayan, pakibagayo man, no, anya ti kapanunutan yung mga kasin, dati nga ro din tinaggibusan ti surat ni Michael, mabalintayon nga ikan iti balakad.